Dab laug raug yawm yij siab phem tua pov tseg txeeb niam dab laug los ua poj ua sev. Kuj yog ib zaj dab neeg uas yuav tham txog li tej yawm yij yawm dab tsis txawj sib hlub, es tej niag yawm yij yawm dab twb yog kwv yog tij kiag los tseem muaj lub siab phem lim hiam yuav mus txeeb luag poj luag sev los ua yus tus na. Es tej zaj li kuv yuav tham txuas ntxiv tom ntej no ces kuv ntseeg tau tias coob leej ntau tus thiab muaj ntau tus kwv dab neeg lawv twb tau tham tej yam li no rau peb sawv daws tau mloog lawm, tab sis kuv ho muab zaj no rov coj los tham tej zaum kuj yuav txawv. Zaj no mas kuj yog tham tuaj ntawm ib tug niam phauj nws kuj tias kuj tsis yog nws pom kiag tab sis mas kuj yog muaj neeg tham rau nws lossis nws tau hnov lub caij nyoog thaum nws los yuav lawv tsev Hmoob no es nws kuj tau hnov lawv tham thiab xwb, thiaj li muab tham rau kuv kom kuv sawv cev tas li yog nws ntiag tug muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg nej ua siab ntev koom mloog rau kuv, es peb ho muab mloog thiab seb nyob li zaj no ho yuav muab tham mus zoo li cas. Es ua ntej tshaj no ces nej ua cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej los pom kuv tham li no ces nej ho pab los mus nias tib tam lossis subscribe pub rau kuv thiab no na. Yog nej ho nyiam hais tias tham pom duab li no yog ib qho zoo no los nej ho pab tsa tus ntiv tes pub rau kuv thiab. Qhov loj tshaj ces nej pab sau ntaub sau ntawv comment tuaj rau kuv, kuv yuav teb nej txhua txhua tus nyob rau ntawm nej cov ntaub ntawv no mog. Ces peb ho sim mloog zaj no mus ua ke tom ntej no seb ho yuav muab nws tham mus zoo li cas. Kuj tias nyob rau yav puag nram ntej puag yav ntxov ntawd ces txawm muaj uas ib nkawm me nkauj nraug hais tias nkawd yeej ua nkauj ua nraug los tau ntev ntev lawm tab sis kuj ho tsis sib yuav li. Ces tus hluas nraug mas lub npe hu ua uas Doog no, ho tus hluas nkauj no ces lub npe hu ua Ntxheb no no na. Ob tug yeej sib sib tham los ntev ntev ces twb rov qab los txog rau lub xyoo no mas hais tias ob tug yeej sib teem tias noj peb caug ces ob tug yuav sib yuav no. Tab sis twb noj peb caug li no ua cas Doog tuaj ces Doog yeej tsis hais txog qhov uas yuav yuav li, pheej tuaj tham tuaj daj tuaj deev ua si xwb. Ces thaum ntawd ces uas txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Meej no ces Meej txawm uas tuaj pom Ntxheb, txawm tuaj pov pob tau muaj li peb plaub nyuag hnub ces Meej txawm nyiam nyiam Ntxheb tas zog lauj. Los Ntxheb los kuj tham tham Doog los tau ntev lawm thiab Doog pheej ua dog ua dig ces Ntxheb txawm uas dag Meej hais tias Ntxheb tsis tau muaj hluas nraug hlo li thiab, tham los tsuas yog lam tham laug caij laug nyoog ua dog ua dig tej xwb, yeej tsis tau muaj ib tug zoo hluas nraug kom tseem ceeb kiag li no. Nyob rau thaum ntawd ces Meej niam thiab Meej txiv los kuj yeej xav kom Meej yuav poj niam lawm thiab. Ces Meej thiaj li txawm hais Ntxheb tias yog li ces kuv yuav koj no es koj puas yuav kuv? Ntxheb thiaj tias ntshe koj dag xwb, yog koj hais tiag tiag ces kuv yuav xwb tiag. Meej txawm tias tiag tiag hos, yog koj yuav kuv ces kuv mus tsev hnub puav no ces kuv tuaj tos koj. Ua li ntawd lawm mas yog koj yuav tsis tau ces ntshe koj yeej tsis yog ib tug txiv neej lawm. Ces txawm twv ntxhias li no rau Meej thiab no. Ces Meej txawm tias ua li ntawd na, koj yuav tsum nco koj lus, yog hais tias hnub twg kuv tuaj txog yog koj tsis kam yuav kuv no koj tuaj yeem yuav kho kuv li cas? Thaum ntawd ces Ntxheb txawm tias yog tias koj tuaj txog yog hais tias kuv tsis yuav koj ces kuv tuaj yeem swb kuv lub cev ib zaug rau koj xwb tiag. Txawm muab tham li ntawd ces Meej tias koj yuav tsum nco koj lus na no. Ces Meej txawm cia li los tsev lawm lauj. Meej los tsev lawm ces Meej thiaj li txawm los hais rau niam thiab txiv hais tias Meej tham tau zoo hluas nkauj lawm es Meej yuav yuav nyab. Tej niam tej txiv los yeej tsis hais dab tsi li, hais tias nyiam ces kav tsij coj kav tsij yuav los mas me tub, niam txiv hais li ntawd xwb. Nyob tau muaj peb plaub hnub ces Meej txawm yuav rov qab tau mus tham hluas nkauj lossis tuaj yuav no ces Meej niam thiab txiv txawm hais rau Meej hais tias kav tsij mus, nyuam qhuav mus tham ib nyuag zaug pov pob ib nyuag zaus li no xwb es kav tsij mus nug kom tseeb tseeb, yog hais tias no nws yeej kam yuav tiag ces mam li los es mam li hais kwv hais tij, tsam nej cov hluas ib leeg nej sib yaum mus pov pob mus tham seb hais li cas tso. Txawm hais li ntawd rau Meej ces Meej txawm yaum tau ob tug nyuag kwv tij yog Meej lawv tib phaj nyuag hluas thiab xwb. Ces lawv thiaj txawm uas rov qab mus rau puag tim Ntxheb lawv lub zos ces nyob rau hmo no lawv mus txog ces nug ces uas ho tsis tuaj tham ces mus txog lig lig ces ho tsis mus koom pov pob thiab no, Doog tsis tuaj tham no na. Ces rau tham mas nyob li hnub no mas hais tias Doog yeej tuaj nrog Ntxheb pov pob ib nyuag chim ces Doog txawm cia li uas mus tsev lawm. Ntawm Doog thiab Ntxheb lawv lub zos no ces yeej tsis tshua deb, mus cheeb tsam li uas 2 xuab moos 3 xuab moos tej xwb ces yeej txog rau nram Doog lawv lub zos lawm. Ces Doog mus tsev ces Doog txawm tsis tuaj tham nyob rau uas hmo no. Ces Meej txawm mus txog ces txawm mus tos tos lawv noj hmo tag ces Meej thiaj txawm uas mus tham. Ces Ntxheb los kuj teb thiab kuj txawm nrog uas Meej tham tham ib pliag ces Meej thiaj rau Ntxheb hais tias, Ntxheb, kuv rov qab tuaj tos koj ntag lauj, kuv tuaj zaum no ces yog kuv tuaj yuav koj es seb koj hais li cas. Yog tias koj dag kuv xwb no ces kav tsij tawm tuaj es swb koj lub cev nkauj xwb rau kuv xwb ces kuv ua ib siab. Yog koj hais tias koj yuav hlub yuav yuav kuv tiag xwb ces zaum no kuv tuaj lawm tiag tiag lawm. No ces yog koj tsis dag ces koj tawm tuaj es peb mus. Thaum ntawd ces Ntxheb kuj txawm xyu xyu hauv tag ces Ntxheb txawm tias, Ab, cia rau lwm zaus rau mas yog koj twb hais tias koj tuaj lwm zaus ces yuav xwb no ne. Ua li cas koj dag kuv ces kav tsij them ua li qhov koj hais xwb no. Ces Ntxheb txawm tias, Yog ntxov li los yeej yog koj li xwb. Seb koj hais tiag tiag los hais dag no. Koj yuav kuv tiag tiag koj tsis dag kuv ces kuv tawm tuaj xwb, yog hais tias kuv tawm tuaj es koj dag kuv lub cev nkauj xwb ua si xwb ces kuv tsis kam thiab. Ces Meej txawm uas hais kiag rau tias, Tiag tiag koj tuaj ces kuv yeej yuav koj tiag tiag li ntag, tsis dag koj li na. Kuv twb hais niam thiab txiv lawv nyob rau tom tsev tos tib si lawm. Nyob rau thaum ntawd ces ntshe uas nws yeej xav yuav txiv thiab los xyov yog ua li cas txog nws ntu ces tham nthav nthav xwb ces txawm cia li uas txaus siab no. Ces txawm cia li sawv nrov khuav hauv txaj ces zoo li hloov hloov ris tsho ces txawm cia li maj mam uas tawm hauv tuaj ces ntshe niam thiab txiv yeej tsaug tsaug zog thiab. Ces ib tag hmo ces nws txawm cia li uas tawm tuaj lauj. Tuaj ces Meej cia li muab uas Meej tuav nkaus ces hais Khuj tias, Peb mus tsev, kuv poj niam tuaj lawm no ces lwm zaus tso neb uas mam rov qab tuaj tham hluas nkauj, peb mus tsev, kuv coj tau poj niam lawm no ces ob tug tsis paub fij xov tsis paub hais cas ces ob tug cia li tias, Ub, uas yog hais tias koj mus ces wb kuj mus thiab xwb no na. Ces peb tug txawm cia li ua ke coj nyab los tsev li lawm. Lawv los txog rau uas pem tim tsev tim no ces tab tom twb pom kev txoog ntawd xwb ces thiaj li kom ob tug ntawd los hais niam thiab txiv tias twb coj tau nyab los mus lawm. Ces thiaj li los hais Meej niam thiab Meej txiv ces thiaj li txawm nyob hauv tsev npaj qaib tos tib si. Meej thiaj txawm coj Ntxheb los txog ces muab lwm qaib tag mus rau hauv tsev. Meej niam Meej txiv thiaj li hu tau ob peb tug kwv tij tuaj sab laj, thiaj li txawm nug cov hluas tias nej coj li cas rau li cas, qaib puas qua es dev puas tom, niam tais yawm txiv lawv puas raws li cas no ces lawv yeej hais tias lawv yeej los ntsiag twb to xwb, yeej tsis muaj dab tsi tab sis mas tsis paub fiv lub xo ces yeej tsis tau hais rau lawv paub hlo li. Nyob rau thaum ntawd ces Meej niam Meej txiv thiaj txawm hais kiag ib tug txiv ntxawm thiab ib tug kwv tij ntawd ces hais tias yog li ntawd ces neb mus na, tsam luag nrhiav nrhiav ces neb kav tsij mus teem kiag rooj noj rooj haus fiv lub xo ua ke seb lawv noj haus li cas ces los peb thiaj li yuav paub npaj na. No ces noj me ntsis tshais xwb ob tug thiaj li txawm tig loo rov qab tuaj mus teem tshoob tuaj mus fiv lub xov rau Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv. Ces Ntxheb thiaj li txawm ua ib siab los mus yuav Meej lawm. Ces nyob rau uas hnub no no, hnub no lossis hmo no ces Doog txawm rov qab tuaj pov pob dua ces tuaj txog txawm xav xav ces ua cas tsis pom Ntxheb. Doog txawm nug cov viv ncaus tias ua cas tsis pom Ntxheb tuaj. Txawm tias ub, es xav hais tias ntshe Ntxheb yuav txiv es yog yuav koj no es tsis yog yuav koj los Doog, es yog ua li cas no. Ces twb tsis pom Ntxheb, ntshe Ntxheb sawv mus yuav txiv lawm es sawv daws tseem tos tos tias ua li cas twb lig npaum li no ho tsis tuaj fiv lub xo li no. Es yog yuav koj los yog yuav leej twg, yog hais tias yuav koj no tsim nyog nej mus txog tsev nej rov qab tuaj txog lawm na. Ua li cas koj ho tuaj txog rau ntawm koj es Ntxheb ne? Xyov, kuv tseem yuav nug nej hais tias Ntxheb dua twg ua li cas Ntxheb tsis pom pob es cas nej ho nug li koj rau kuv no. Ces thaum ntawd mas Ntxheb niam ces yeej uas xav hais tias yog nws mus yuav Doog, lawv yeej pom zoo yuav Doog thiab no na. Tab sis tsam no hais tias Doog tsis tau yuav ces lawv qhia kiag rau Ntxheb niam ces Ntxheb niam mas qhov muag dub nciab rau ub rau no, mus yaum yos tus ub tus no hais tias seb yog yuav leej twg lawm. Nyob rau hmo no los lawv txawm cia li uas nyiag tuaj hmo ntuj thiab xwb ces lawv txawm tuaj txo hnab rau puag tim ib lub tsev tim ncauj ke rau puag tid xwb. Yeej yog txheeb ze nrog Meej lawv thiab no ces txawm nug nug mus txog rau puag tid ces txawm tias ub, es xyov a, ntshe pab niag hluas ntawd pob, lawv cov niag hnab tseem nyob rau puag tim tsev tab sis yog tsis pom lawv ces ntshe uas no tsis paub li lauj. txawm uas hais tias ntshe cov niag hluas ntshe lawv uas tseem txaj txaj muag los ua cas lawv cia li los tsev, lawv yeej tsis nqa lawv tej nyuag hnab khaub ncaws lawv cia li los li ntawd los tsev li lawm xwb no. Lawv mam li nrhiav nrhiav ces tsis pom pab niag hluas ntawd mas ntshe tej zaum yuav yog pab hluas ntawd tab sis ua cas ho tsis los ev hnab ev khoom hlo li. Ces thiaj li txawm tos tos ib chim twb yog yav uas tav su dua ntawd lawm. Ces meej ob tug kwv tij txiv ntxawm no thiaj li txawm mus txog ces thiaj li tuaj mus nrhiav lawv cov choj tshoob tsov kos thiaj li txawm tuaj mus fi lub xov. Thaum xub thawj ces kuj tsis paub hais tias meej lawv yog ib tsev neeg uas zoo li cas na. Ces thaum los fi lub xov ces niam txiv hauv tsev thiaj txawm nug hais tias ua li nej tus tub no ne, tus tuaj tham peb tus ntxhais no pes tsawg lab tsawg lwm ua cas peb ho tsis paub li, tuaj pov pob tib nyuag lwm xwb sub nav es cia li mus tsev lawm xwb. Es ua li nws ho puas nyiam tiag los yog ua li cas lauj? Niam txiv ne, yog li cas rau li cas, ua li kev noj kev haus ne, lawv zoo li cas rau li cas, puas quav yeeb quav tshuaj, puas yog ib tsev neeg nyiam nto plaub nto ntug, txawm nug li no tag ob tug txawm tias peb kuj nyob xwm teb xwm chaw thiab los mas na. Tab sis lawv ces kuj muab hais kiag ces kuj ib nyuag ua lub neej tuaj qab tsag zog me ntsis thiab os. Yeej txom nyem me ntsis zog, sawv daws yeej khwv khwv thiab los zoo li txoj koob txoj hmoov ncav tsis cuag, zoo li lub neej yeej ib nyuag poob qab zog me ntsis xwb. Yeej nyob xwm teb xwm chaw thiab. Nyob thaum hnov lo lus no kiag ces niam tais ces tsis hais dab tsi li, sawv tsees ces yuav tuaj mus raws no, tab sis cov nyuag kwv tij ces lawv txawm sib cheem sib cheem tias deb twb ua deb na, koj tseem yuav mus raws ua tus dab tsi yeej tsis pub li ntawd na. Yuav mus yuav tus tub niag txom nyem pluag kuv li no xwb ces tsis pub yuav li, kuv yuav raws kom tau xwb, niam tais ua heev heev. Tab sis niam hlob niam ntxawm lawv tuaj peb leeg rau ntawd ces lawv txawm ua muab cheem cheem, ces lawv txawm ua muab rub mus rau nraum zoov, ces hmo no lawv txawm ua sib tham ntxhi tsis tsis chaw chaw ib chim xwb ces niam tais txawm los zaum tib tug dub nciab rau ntawm ntug cub coj daus rug xub. Lawv tsa luam yeeb los tsis txais, lawv muab nyiaj muab qe rau los tsis txais tsis yuav, cov coj tshoob coj kos tias kav liam niag poj niam, luag yug mob luag plab ces kav liam puas chawj, tshuav peb cov txiv neej peb tham tau li cas los yuav li ntawd. Ces lawv txawm cia li muab fis lub xo teem tshoob teem kos rau, hais tias niag sib coj li no thiab xwb ces yuav tsis cia ncua ntev na, nej mus ces ua plig tsuag tsuag ces nej npaj tuaj hnub twg peb npaj hnub ntawd tos xwb no na. Txawm thiaj li los tsev ces tsam no lub hnub no kiag ces ua li hais doog los kuj tuaj, lawv sawv daws muab tham tham qhia li no ces doog chim chim thiab ces tuaj mloog kiag ces yeej yog uas yuav meej lawm tiag tiag lauj. Ces doog chim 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 ces doog dhia mus rau nram tsev. Ces txawm rov qab tuaj txog thaum lub hnub twb yuav poob rau tid ces doog yeej hais tias doog yeej rov qab tuaj raws kom tau li xwb no ntag. Ces tuaj txog cov niag pem no cheem cheem ces hais tias, ces doog cia li txawm txoj ncauj ke ntawd rau puag tid lawm. Doog ho tsis tau tuaj txog txoj kev ntawd rau puag sab nraum meej lawv zos nraum no muaj uas ob txoj peb txoj kev ncau tshuam thiab ces uas ntshe tuaj tuaj txog rau puag tim ib txoj nyuag ncauj ke tim no ces xuas tsis tau ncauj ke xyov yog uas txoj twg ces doog txawm rov qab los tsev lawm no. Ces nyob li ntawm meej nkawd ces kuj los ua lub neej uas zoo siab hlo sov siab swb so xwb. Ces lawv txawm muab hu plig tag lawv thiaj li npaj mus ua tshoob ua kos. Txog rau hnub niag lawv tuaj ua tshoob ua kos li no ces doog yeej paub ces doog txawm tuaj nyob tos tos ces thaum ntawd lub hnub twb qaij nroos rau puag tid tas li lub caij cov neeg los tom teb los txog zom zaws ntawd lawm. Yeej vim lawv tsis noj tshoob noj kos tos ces tuaj txog lig me ntsis los tsis ua li cas. Tuaj txog kiag rau tim ntug zos xwb ces doog txawm cia li dhia cua dav muab qaib uas mus muab ntxheb khaws mus muab ntxheb ua diab ua do li lauj. Tsam no cov mej koob thiab cov niam tais ntsuab thiab meej lawv ces lawv los mus sib cheem ces doog yeej hais kiag rau ntxheb hais tias, Ntxheb, li cas los kuv yeej hlub koj, kuv yeej yuav koj xwb na, ua cas hnub no koj cia li mus li no lawm mas tsis tau tsis zoo siab kiag li. Koj cia li los na, koj tseem ua li koj mas tsis tau. Ces lawv txawm tias, Es ua li cas koj yuav yuav tsis yuav 30 hnub nram ntxov tso, tham tau ib xyoos ntau no koj tsis yuav? Hnub no luag yuav tso koj ho tseem yuav paub mob siab chim siab, koj xav muaj teeb meem ces mam li los xwb na. Ab, seb koj ho muaj nyiaj txiag tuaj kho luag ntau npaum li cas, hnub no luag twb yuav tau lawm ces kav tsij tsum xwb. Muab no chua chua ces lawv txawm cia li muab zij qhov ntawd rau puag nram qab zog lawm no. Ces tsam no ces ntxhe lawv mam li ho tuaj ces tuaj tuaj txog rau ntawm tsev xwb ces niam tais xyov nws twb npaj nws ib tug qws luaj nkaus li ntiv tes xoo ntev nkaus li ib tshim npab ntau ntawd ces tuaj txog xwb ces nws txawm siv uas khob lub qhov rooj tag mas nrov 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 niag tsov tom mus deb. Ua li cas koj nim yuav ntshaw Hmoob tag npaum li koj li, tsev neeg Hmoob txom nyem pluaj kuj li ntawd xwb. Txooj kum khaus ua luaj li hluas nraug ntawm tej muaj coob muaj ntau na. Ua cas koj ho tsis mus yuav doog es koj ho mus yuav tus niag uas zoo li koj xwb? Txawm cem cem los tsam no tus ntxhais ces nyob nyem rau hauv quaj quaj xwb no lauj. Es yuav los tsev los nws tsis kam los li, cov kwv cov tij tuaj muab uas cov niag pas ntawd chua chua ces xyov chua ib tug ntawd tag lawm ces los txog rau hauv tsev ces tus uas tub phij laj thiab tus vauv tseem los mus pe pe xwb ces xyov tos nco niam tais cia li tib thawb tus ntxhais ces ua nws vau kiag li no rau sab tim lub qab txee ces lub txee mas lawv ua siab txij duav li no ua ib theem li ntawd ces lub taub hau no txawm cia li tib teb tsoo kiag ua lub txee ntawd ua nws tus ntxhais ces cia li qhov muag daj vog tsaus nti rau ntawd ces nws txawm cia li tsis pom kev ces sawv tsis tau lawm. Niam tais Ntsuab txawm muab rub rhe los tab sis mas nws cia li ua yawm ywb yawm ywb li ntawd xwb. Niam tais txawm xav tias ntshe lam dag, niam tais txawm cia li tsawb nkaus rau pem toj zog ua cas txawm cia li tau kiag tus niag txhuam txhuam pob kws los mus tib ntaus tus ntxhais ntxiv rau thiab. Nyob rau thaum ntawd ces tus niam tais Ntsuab txawm cia li tib ntiag ces raug kiag tus ntxhais lub sab xub pwg, tus ntxhais txawm cia li zaum zuav kiag rau ntawd ces txawm xa teb qws tuaj. Thaum ntawd mas tus vauv tseem uas tab tom pe pe ces xa teb qws rau tus vauv ces raug kiag tus vauv phab niag uas pob kub ntawd nrov nthooj rau ces niag vauv txawm cia li vau nthav rau ntawd ces ntshav liab pes vog li lawm lauj. Ces tsam no ces cov niam cov txiv sawv daws txawm cia li sib pab los cheem ces lawv cia li tsis pe ces ob tug niag mej koob cia li tias ua peb tuaj ua tshoob ua kos ua dawb ua huv ua dawb ua zoo xwb na. Yog hais tias peb tus neeg tseem tuag thiab mas yeej yuav tsis tau yog nej tus tuag ces kav liam nej xwb na. Txawm hais tias li cas los peb coj mus ua peb dab peb qhua, fiv peb dab peb qhua lawm, los peb yeej yuav tsis zoo siab thiab no na. Peb tuaj no na mas peb tuaj tis nruab tis ze, tuaj xeeb neej xeeb tsav ua tshoob ua kos xwb na, ua li cas nej Txooj Kum yuav mus phem tag npaum li no thiab? Ces yog nej cov txiv neej ntawm nej yog nej yuav cia ua tau li no, nej thiaj li cia nej tus uas poj niam no ntaus li no mas peb yuav tsis zoo siab thiab ntag no na. Nyob rau thaum ntawd lawv txawm los mus sib cuag sib cuag lawv tias, tsis paub tias niag poj niam no ntshe luag yug muaj mob luag plab es ntshe uas thiaj li zoo li no, peb tsis nco qab nco faj nco ras tias nws yuav npaj tau tej niag zoo li no los mus ntaus na. Thaum no ces lawv txawm cia li tsis pe, ces lawv txawm cia li los sib daws tej niag teeb meem no ib tsam ces niam tais mam li cia li ho tsum. Thaum ntawd mas ntaus tas tas li xwb os. Ces yeej tsis hais qhov uas niam tais yuav muab dab tsi coj los mus kho hlo li, ces cov kwv cov tij lawv txawm tias zoo li no lawm ces kav tsij qua zoo zoo mus xwb, yog tseem hais dab tsi ntau thiab ntag ces lawv laij lawv cov ub cov no los ces seb niam tais puas yuav them tau xwb. Tsam no ces niam tais txawm tias kav liam nej, yog kuv ua li no los tseem txhaum nej thiab ces kav liam puas chawj nej. Ces lawv txawm cia li los mus ua tshoob ua kos, ces tus tub los mag ib txhuam, ho tus niag ntxhais los mag ib niag txhuam pob kws muab nws thawb ua ntog rau ntawd, ces tus twg los tus pob kub ces yeej hais tias los ntshav liab vog li ntag rau lawm. Ces lawv txawm los mus ua tshoob nyob rau thawj thawj hmo no, ces lawv kuj hais tias muab doog cab tawm lawm, tag kis ces doog txawm rov qab tuaj. Sawv daws yeej tseem pov pob, ces tuaj txog rau tim tshav pob ces lawv paub hais tias doog tuaj, lawv txawm hais tias, Ub, doog rov qab tuaj, tsam ib pliag doog ho lam tuaj tsim teeb meem thiab no ces lawv txawm cia li muab doog zij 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 thiab cheem tsis pub doog tuaj ntxiv lawm. Lawv txawm ua rooj tshoob rooj kos no tiav tag ces tsam no ces nkawd thiaj li txawm rov qab los ua lub neej zoo, rov qab los ua lub neej ntsiag twb to lawm na. Ces nkawd twb los mus nyob ntshe tau muaj li ob hlis peb hlis rau tom qab no ces doog txawm cia li nco nco ntxheb tas zog lauj. Ces niaj hnub tuaj nyob tuaj zov zov los tsis pom ntxheb tuaj, txawm nyob nyob muaj ib zaug ntxheb thiab ntxheb tus txiv uas yog Meej nkawd txawm tuaj saib niam tais lawm. Txawm tuaj nrog lawv nyob tau muaj peb nyuag hnub ces nkawd txawm rov qab mus tsev. Nyob rau npaj no doog thiaj li txawm soj mus rau pob nraum uas ntxheb tus txiv lub zos yog nraum Meej lawv lub zos. Soj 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 mus txog rau puag nraum lawv lub zos ces thiaj li txawm mus xauj xauj ces ua li cas ho pom uas Meej muaj ib tug muam uas zoo nkauj loj siab ntshua thiab lauj. Ces nws txawm xav hais tias yog nws yuav tsis tham meej tus muam no ces ntshe yeej yuav tsis tau txav ze thiab yeej yuav tsis tau tuaj pom. Nyob nyob yog hais tias luag tuaj pom tuaj xauj dab tsi los sis lawv muab liam yuav ua tub sab tub nyiag los muaj. Ces nws txawm cia li tuaj tham kiag meej tus muam. Ces thaum xub thawj mas nws tsuas lam tham ua si xwb no na, tab sis thaum tham ua cas tom qab no ces txawm cia li sib muaj siab lawm thiab. Ces yeej tsis pub uas nws tus kheej rau lawv pom, tham hmo ntuj nkaus nkaus xwb. Meej tus muam yuav yaum mus ua liaj ua teb mus ub mus no los nws yeej tsis kam qhia hlo li, nws yeej tsis kam mus hlo li thiab. Yog hais tias hnub twg thaj teb twg yog nws mus ib leeg xwb no ces nws thiaj li kam nrog uas meej tus muam mus, ho yog tias tus nyab thiab nws tus nus mus lawm ces nws yeej tsis kam mus hlo li lawm. Nws yeej muab nws tus kheej coj los ua li ntawd xwb, ces nkawd txawm sib tham sib tham li ntawd los tau ib nyuag ntu rau tom qab no ntshe tau muaj li ob hlis peb hlis. Lub caij nyoog thaum ntawd mas lawv tab tom hlawv teb tag nrho, tab tom cog pob kws ho nplej twb tsis tau cog. Nyob rau thaum ntawd no ces nws txawm cia li tham tham ces meej tus muam txawm cia li pom zoo thiab cia li kam yuav. Ces thaum ntawd ces Doob cia li tuaj coj kiag uas meej tus muam no coj mus ua poj niam lawm ntag lauj. Ces tsam no mas tus hluas nkauj uas yog Ntxheb no los yeej tsis paub hais tias mus yuav leej twg hlo li thiab. Ces lawv txawm tuaj fiv xov mam li hais tias yog mus yuav rau puag tom lub zos tod tus tub mas lub npe hu ua Doog no. Nyob rau thaum ntawd ces yeej ua rau Ntxheb poob siab nthav tias, Ab, niag tsov tom ntawd tsis yog kuv niag qub hluas nraug los cas lauj? Tab sis yeej tsis tau kam qhia rau uas Meej paub hlo li thiab. Ces lawv twb fiv xov tag thiaj li txawm tias nim no ncua tshoob ncua kos los tej zaum tsam yuav xaiv yuav lus xwb, nej kav tsij mus hu plig tsuag tsuag tag ces npaj tuaj peb noj tshoob noj kos kiag xwb os. Ces lawv txawm mus hu plig tag ces txawm tuaj tshoob mus kos ces saib ces ua cas yog Doog tiag lauj. Nyob rau thaum ntawd ces Ntxheb yeej tsis hais dab tsi hlo li, yeej tsis qhia rau Meej paub hais tias tus ntawd ces yog Ntxheb tus me qub hluas nraug zoo ntag. Ho Meej los thaum lawv mus ua tshoob nkawd ntawd ces tsuas pom ib vuag dua xwb ces Meej los yeej cwb tsis tau hais tias tus uas tuaj chua chua es Meej tus poj niam ntawd xyov nws yog nws leej twg, yeej tsis ras hais tias yus yog nws tus poj niam tus qub hluas nraug hlo li thiab no. Ces lawv txawm tuaj ua tshoob ua kos ces nws txawm tuaj ntsiag ntsoov thiab txawm muaj ib zaug ntawd mas raws li lawv sawv daws cov pom mas lawv hais tias yeej pom kiag Doog muab kiag Meej tus poj niam ntawd cab rau tom tog tsev, yeej muab coj mus sib khawm sib khawm ces txawm mus quaj quaj rau tod ces lawv mus ntsib ces ob tug txawm cia li tev rhe koj mus koj ho kuv mus kuv ces tus nyab txawm cia li mus rau pem qaum tsev ho Doog txawm cia li los li ntawd los rau nram qab tsib taug nram no lawm. Ces lawv twb los qhia rau Meej ces Meej txawm ho tsis pom ces Meej kuj hais tias kav liam tej ntawd ces lawv tham xwb es puas chawj. Nws kuj nug nug nws tus poj niam los nws tus poj niam tias ntshe lawv tsuas lam dag xwb yeej tsis muaj li ntawd li. Yeej yog nws mus tso zis rau pem tus niag Hmoob ho lawv qab tuaj tso zis tuaj sib phoom ces nkawd nyias mus nyias li ntawd xwb kawg ho yuav kom nkawd tau sib tham sib khaws mas yeej tsis muaj li. Dhau qhov ntawd na ces Meej nkawd txawm ua nkawd lub neej li ntawd los rau tom qab no nkawd xub sib yuav ces txawm xub muaj me nyuam. Ho nyob li ntawm nws tus yawm yij ces ho yuav tom qab ces mam ho mus muaj me nyuam tom qab no tab sis mas xyov ua cas tus muam thiab tus yawm yij mas nquag nquag tuaj saib neej saib tsav lauj, tuaj mas paub paub hauj lwm mas nim mus ub mus no, pom kiag tus niam dab laug mus rau qhov twg mas nim ua txoj tsawv nkawd nkaus tej khoom lawv qab li lawm xwb ntag. Tab sis qhov no mas ob tug yeej tseem ua sib nyiag sib nyas li no xwb yeej tsis pub tus muam paub thiab yeej tsis pub rau Meej paub txog hlo li. Ob tug txawm ua ua li no ces thaum ntawd ces ntshe twb yuav xiam lav lawm. Ces thaum ntawd ces ntshe Meej tus poj niam txawm ces cem Doog ces zoo li nkawd txawm ncua tseg zuj zus li lawm. Twb nyob los rau tom qab no ces Meej nkawd twb muaj ua ob tug me nyuam los ho Doog nkawd mas tseem muaj ib tug me nyuam xwb ces yeej tuaj tuaj hav heev ces txawm sib sib swm heev no los mas ces txawm ua muaj ib zaug ces zaum ntawd no ces ua nim no uas tus yawm yij na, tus yawm yij Doog nkawd ces txawm tau ib tug me nyuam thib ob ntawd ces peb tag kis mas ho tsis tau hu me nyuam plig txawm tos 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 ces Nim no puv hli ces mam li hu me nyuam plig rau qhov hais tias muab plhws taub hau, muab ib tug npua coj los mus hu plig thiab muab ib khub qaib, ces yuav tos kom tus me nyuam no puv hli tso. Me nyuam puv hli ces thiaj li txawm tso xov tuaj mus rau niam tais neej tsa dab laug lawm ces niam tais nkawd los nkawd kuj ho muaj hnub nyoog zog lawm ces nkawd txawm tsis mus ces thiaj li kom tus dab laug uas Meej no mus. Dab laug Meej ib leeg xwb ces nws txawm ho tsis mus ces nws txawm tias yog yaum tau ib tug ces nws mam li mus. Ces txawm hais hais ces thiaj li hais tau tus tij laug tus tub yeej uas tiav kiag hluas nraug kiag lawm thiaj txawm hais tias kom tus tij laug tus tub nrog rau uas Meej mus no ces Meej thiab uas tus tij laug tus tub ces nkawd txawm ob leeg thiaj li mus koom tus yawm yij nkawd rooj plig me nyuam tshiab uas yog tus me nyuam thib ob ntawd. Ces mus txog ces lawv yeej ua rooj plig ntawd tag li hnub no ces kaj ntug tag kis sawv daws txawm sib coj sib coj ces thiaj tias tag kis ces dab laug nkawd yuav los tsev no ces tus yawm yij txawm ua yaum tus dab laug tias, Au dab laug, uas tuaj txog ib zaug lawm ces ua li no na dab laug na, peb mus tsham hav zoov li ib hmos thiaj tso yog. Ntses los kuv hais rau koj yeej coob tsiaj nruab nrag lawm coob ces peb mus tsham hav zoov li ib hmos rau es peb mam li uas los tsev, yog hais tias yuav mus no no los tub neb mam li ho mus. Txawm yaum yaum li ntawd ces yawg txawm tias, Ub yawm yij, yog muaj tsiaj npaum li ntawd ces mus los kuj mus xwb tiag tiag yog no. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas lawv yeej uas tau cov phom xi kas xes lossis 15 teg cov phom loos ntawd coj los mus siv siv lawm thiab. Lawv cov uas muaj nyiaj ces lawv yeej yuav tau cov phom laus neeb ntawd coj los mus tua yos hav zoov tej lawm. Nyob rau thaum ntawd ces nws txawm tias, Kuv twb tsis muaj phom li. Txawm, Tsis ua cas yawm yij, tsis ua cas dab laug, uas yog koj mus ces kuv mus nqa txiv ntxawm ib rab rau koj rau es peb mus yog peb mus ib hmos tej. Txawm tias, Ua li los mas, ua li los mas dab laug, peb txhob cawv, ua li tag kis peb mus ces peb mus los mus rau es peb mus pw ib hmos tej rov qab los xwb maj maj li yog. Ua li ntawd los mas. No ces txawm tham li ntawd no. Ces kaj ntug tag kis ces lawv thiaj li txawm npaj ces tus tij laug tus tub txawm tias, Uas kuv tsis tau yos hav zoov dua thiab ces yog hais tias txiv Meej mus ces txiv Meej mus tso, kuv nyob rau tom tsev no tos es nej mus ib hmos tag kis tej nej los kuv nyob yos tham hluas nkauj ua si tso. Ces tus dab laug uas Meej no thiaj txawm tias, Ua li ntawd los mas yog koj nyob ces nyob tso es kuv mus ib hmos tag kis tej kuv los nag kis mam li mus tsev na. Ces lawv txawm sib yaum tau peb tug nrog rau uas tus dab laug no lawv plaub leeg ua ke mus no na. Ces lawv txawm mus mus, thaum no lawv dhau plaws lawv cov teb kiag lawm lauj. Thaum ntawd ces tus uas yawm yij Dooj no nws txawm cia li tias, Ub, ua cas kuv me ntsis mob plab lawm es peb rov qab tsis mus los as yog? Txawm muab tham tham li ntawd rau ces lawv sawv daws cov coob txawm tias, Ub, yog koj mob plab ces peb mus. Thaum ntawd ces tus dab laug los dab laug txawm tias, Ub, yawm yij, yog koj mob mob plab ces kav liam uas koj rov qab na. Ces nws txawm tias, Ab, mob plab los yog kuv mob xwb ces nej twb peb leeg ces nej mus nej, tag kis tej nej mam li los tso, kav liam kuv nyob qhov no me pliag ces tej zaum kuv rov qab mus tsev xwb lauj. Ces txawm hais li ntawd rau ces nws thiaj tias, Ua li no na, yog li ntawd no ces ua li no yog koj tsis mus ces koj muab koj rab phom mos txwv rau es tus tom no tso es tus tom no muab rab phom kej rau koj. Nws twb ua xyem xyav xyem xyav no, ua xyem xyav tab sis mas uas tsam no koj yuav tsis pauv phom los lawv yuav tsis ntseeg koj lawm thiab. Ces nws txawm cia li muab nws rab phom 15 teg lossis tsab niag phom kas npis ntawd rau ib tug tij laug nrog lawv mus ua ke ntawd, ces tus tij laug ntawd txawm muab nws rab niag phom kej tso tseg rau tias, Yog li ces koj yuav mus tsev no no ces koj uas nqa rab phom kej no rov qab mus tsev tso na, es kuv nqa koj rab no mus tua tag tso lub plawv li cas no los kuv mam li los mus nrhiav rov qab rau koj na. Thaum ntawd ces tus tij laug Yij Doog txij tias, Ua li los ua li los mas no ces nej mus no. Ces lawv txawm tuaj mus na, lawv tuaj mus ces tsam no Doog txawm tsis rov qab los los as. Doog txawm cia li nyas tuaj mus lauj. Doog tuaj mus ces lawv txawm tuaj mus txog rau puag tim qhov chaw uas lawv yos hav zoov tim no, lawv txawm hais tias, Tsaus ntuj ces hmo no peb yos tso, tag kis peb mus nrhiav hav dej me ntsis tso peb mam li los mus tsev na. Ces lawv txawm mus ua cov niag uas pheeb suab tsawb ces dav tsawv lawv peb leeg txawm ua txaus li peb leeg pw rau ntawd, ua pheeb suab tsawb rau ces ob tug yawm yij ces nkawd txawm mus yos lawm ho nyob li thaum ntawd no no mas Nim no tus dab laug Meej no nws kuj mus yos thiab tab sis mas nws tsis tshua paub teb chaws zoo ces nws txawm tsis mus deb. Ua cas ib ntsis ces thaum ntawd mas twb ua dhau kiag rau lub caij thaum ntawd twb yuav luag tsaus ntuj ces kav tias cov mus yos hav zoov tej mas thaum ntawd lawv tsis tshua muaj teeb npiv teeb xais zoo thiab ne ces tsaus ntuj zus ces los tsev ntawm uas chaw do ntawd xwb. No ces yawg txawm los ces yawg ho ev ua lub niag hnab suab pob lossis ev lub nyuag khaub hnab rau nraum nraub qaum thiab. Ces ntshe thaum ntawd tus yawm yij Doog no ces txawm cia li lawv qab tuaj, lawv qab tuaj nyas nyas ces txawm tuaj tom qab tua yawg kiag no. Txawm tua tab sis mas lub sij hawm thaum ntawd ces yawg twb ua tau pom ib tug hneev npua teb los xyov yog hneev dab tsi nyob rau hauv. Ces yawg txawm khoob tshis mus xauj es mus tauj tus niag hneev npua ntawd seb yog hneev npua tshiab los qub ces thiaj li tib phom nroo nkuav tuaj mus. Ces ob lub suab laj kauv ces thiaj li tib teb yawg lub khaub hnab no ua to kiag tshab plaws ho xa ua nws cov es khoom thiab lub hnab ntawd ces yeej hais tias to tag rau ntawm nws nraub qaum ces cov suab me nyob rau hauv ces yeej ntaub nkaus nws phab niag uas nraub qaum tej niag pob tw tej ntawd li ntag no no. Ces yawg qw tawg ntho tias, Ua, yog leej twg tua kuv? no ces yawg muab yawg rab phom chua kib khawb tawg kiag rau tom qab ces txog txij uas tus yawm yij yuav tua li no mas nws yeej nyob rau qhov niag uas los laj cus lawm thiab ne, nws yeej xav tias ua kom qoom kom teb zaum ntua xwb no. Muab saib raws mas ntshe nws tua kiag xwb qwb ntawm qhov tus pob txha xwb qwb nws cog kiag rau pem ntag no no. Ces yawg txawm to kiag rab phom no tawb ntshis phom ces ntsia kiag ua cas yog tus yawm yij Doog kiag no lauj. Ces yawg txawm tias, Yawm yij, koj twb mus tsev lawm sav ua cas koj nyob rau ntawm koj es koj ho tua kuv ob tus dab tsi? no na. Ces yawg rab phom kev xwb ces muab tua tag ces ntim tsis tau lawm lauj. Yog hais tias tseg rab phom kas npis mas ntshe nws yeej xa nphoov nphoov ces ntshe tus dab laug yeej tuag kiag rau ntawm chaw lawm ntag na. Tab sis lawv ho muab rab niag uas phom kej coj los mus hloov rab niag kas npis, yus yog ib tug neeg uas ncaj ncees tej zaum lub ntuj tsis ho rau yus txoj kev ploj kev tuag hnub no. Ntshe yog tuag los ntshe lawv yuav cia li muab pov plob rau ub rau no xwb. Ces zoo rau qhov tias tsis raug li no thiab lauj, ces yawg txawm cia li ua tawg ntshis mus rau ces tus niag uas yawm yij Doog ces cia li tshee xwb lauj, ces cia li muab khoo qhov ntawd los rau puag tim chaw nyob tim no. Ib me ntsis ces ob tug tij laug ntawd mas yog ob tug yawm yij uas cov yawm yij nruab zog xwb os. Ces thiaj li los hais kiag rau hais tias ua li no na, hais li no rau neb ob tug yawm yij, neb yog kwv yog tij na, tus no mas yog kuv tus yawm yij kiag hauv tsev ntag, nws tus muam nyob nruab hlis lawm. Hnub no hu me nyuam plig nws yaum kuv tuaj, tuaj yos hav zoov li no tsis yog tua zoo na. Nws tua kuv lawm nej tsis ntseeg los kuv lub hnab no ces nws muab tua ces hais kiag tias raug li no ho cov suab ces yeej raug kuv tej nrab qaum no yeej hnov mob zom zaws li no xwb. Kuv tsis zoo siab kiag li ntag na. Peb sawv daws twb pom ntsoov hais tias nws mus tsev lawm na, los yog nws tsis nrog peb tuaj ua li cas nws ho tseem nyas tuaj muab kuv tua li no thiab mas hais kiag tias tej zaum kuv yeej yuav tsis zoo siab li ntag. Tsis hais dab tsi na, qhov pov thawj ces yog cov suab tseem nyob rau ntawm kuv nrab qaum no. Peb peb leeg mas yeej yog cov uas ev phom mus txwv tag nrho, tsuas yog hais tias yog tib leeg thiaj li kwv rab phom ke no xwb. Es neb txawm yuav tsis ua kuv pov thawj los tsam no kuv nyob rau qhov no lawm. Ces yawg yeej hais tias peb cia li maub mus tsev nyob rau hmo no xwb no ntag, ces kuv tseem nyob ntxiv thiab ces nej cov no yuav muab kuv tua xwb yeej paub tias nej dag kuv tuaj tuag pov tseg xwb. Ces yawg ces taw phom rau tus taw phom rau tus xwb ntag no no lauj. Ces ub, tsam no ob tug tij laug ntawd txawm cia li cem cem tus uas tus kwv Doog hais tias Doog, koj dab laug kiag ua li cas koj tseem muaj siab tua tau li no thiab es koj lub siab yog koj xav li cas lawm no? Neb muaj cuaj caub dab tsi koj tseem dag koj dab laug tuaj nrog peb tuaj li no tso es koj yuav muab koj dab laug no tua vas? Tsam no na wb yeej yuav tsis pab koj li na. Tus neeg uas dawb huv ntuj yeej tsis ho yeej tsis npam kom nws tuag li na. Tsam no koj yog tus neeg phem ces wb yuav tuaj nrog nws ib tog, wb yeej yuav tsis pab koj kiag li na. Ces uas koj cia li mus tsev mus muab tej plaub ntug no sib tham kom tiav tso es. Hais li ntawd rau ces yawg txawm tshee tshee ces lawv txawm cia li muab phom huab cia kiag lawm thiab lauj. Ces nim no thiaj li txawm los tsev na. Hmo no ces lawv txawm maub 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 los txog rau ib tag hmo ces los txog ces thiaj li txawm los quaj quaj rau tus muam tag tias, Ub, me muam, Yawm yij, lam dag kuv mus xwb es yawm yij muab kuv tua, koj saib kuv tej me nrab qaum no seb cov suab txhos yias mas yeej ua raug kuv tej duav tej pob tw no tag li. Nws lawv qab tuaj muab kuv tua txog tom kev mas nws dag hais tias nws mob mob plab es nws tsis mus tab sis nws lawv qab soj peb tuaj nws cia li tuaj muab kuv tua. Txoj hmoov muag kuv tab tom khoov mus xauj mus taug tus hneev npua teb kuv khoov kiag li no ces nws xa tib phom rau kuv lub hnab suab pob thiab kuv lub nrab qaum xwb. Ob lub suab tseem ceeb ces nws ho npleem yaws tag lawm, raug cov suab me xwb no. Ces tsam no cov kwv cov tij tag nrho sawv daws lawv thiaj li txawm tuaj mloog kiag uas yawg Yeeb tsis hais lus ho tsam no ces ob tug dab laug nruab zog ntawd ces lawv yeej hais tias yeej yog nws lawv qab tuaj tiag tiag li. Lawv txog rau puag tim ntu kev tid mas lawv coj nyob rau hauv zos lawv yeej paub ntu kev zoo ces piav sawv daws yeej nkag siab. Ces nws txawm tias mob mob plab es nws mus tsis taus lawm. Ces tus tij laug nruab zog thiaj txawm tias yog li koj tsis mus ces muab koj rab phom ka la npes rau kuv nqa tso, koj nqa kuv rab phom kej rov qab mus tsev. Nws twb tsis tshua xav kam los lawv hais tias yog koj tsis mus ces muab phom pauv xwb no ces nws txawm nqa rab phom kej lawm. Tab sis peb lawm dhau ces nws txawm cia li lawv qab tuaj, cia li tuaj soj tus dab laug ces tuaj tua li no tiag tiag ntag. Wb yeej ua tau pov thawj rau na, txawm wb tsis nrog nws nyob ua ke rau ntawd los yeej tua ces lub hnab suab pob yeej tawg tag li no tiag, ho cov mos txwv cov suab yeej tseem lo tus dab laug nrab qaum pawg pem lug zoo li no. Lawv thiaj li txawm muab sib sab laj, lawv thiaj li txawm hais kiag rau tus dab laug uas Meej no hais tias neb ob tug tseem hluas hluas ces neb yuav tham cov plaub ntug no tsis tau na. Yog muaj tseeb muaj tsum li no tiag no ces neb kav tsij mus hais rau neb niam neb txiv kwv tij cov coj noj coj ua tso neb tuaj peb mam li muab sib tham rau. Kaj ntug tag kis xwb ces yeej mob yawg twb niag qhov suab ntawd heev ces txawm o o lauj ces thiaj li hais tias yog li ces los tsev no lawm ces tus tub uas tij laug tus tub thiab nkawd ob leeg thiaj li txawm los, tus tij laug tus tub ua tus ev cov nra cov mov su ho nws ces los nquas xwb. Nkawd thiaj li txawm los pw ib tav su dua thiaj li los txog rau tim tsev thiaj li los quaj quaj rau niam rau txiv thiab los hais rau uas kwv tij zej zog sawv daws hais tias thiaj li los hais rau tus poj niam ces poj niam yeej tsis hais ib los li cas rau yawg hlo li ntag no. Ces cov kwv cov tij sawv daws paub tej teeb meem no tag tab sis tsam no ces lawv tua phom tuaj rau yawg cov suab tseem nyob rau nrawm nrab qaum mob mob ces lawv thiaj li hais tias yog yuav rov qab mus los yuav sab yawg heev ces muab tshuaj coj los mus kho yawg kom zoo me ntsis tso es mam li lawv qab tuaj mus tham. Ces lawv twb los mus kho meej tau muaj li uas kaum tawm hnub cov suab nyob ze ces lawv xuas koob dig thiab lawv maj mam phais phais tau ib co tawm los ho tshuav ib co ces lawv maj mam muab qhwv tshuaj rau seb puas tawm. Tsam no yeej zoo zog me ntsis ces lawv thiaj li tias yog li ces yuav mus tham cov plaub ntug no lawm puag nraud, nrhiav tau ib tug nees coj los mus rau kom meej caig dua li lawv cov ces mus ko taw. Ces yeej yog yawm txiv thiab uas nws cov tij laug hlob kiag thiab lawv ob peb leeg ces yeej hais tias mus coob tsawv lawm ntag no. Ces lawv yeej kwv phom tom zos no mus, yog hais tias tham muaj chaw haum ces haum, yog tsis haum ces tua neeg pov tseg xwb. Lub neej thaum ntawd no los yeej hais tias tseem kub kub. Ces yog hais qhov twg ces hais nrog riam nrog phom nkaus xwb no, plaub ntug caij nyoog thaum ntawd os. Ces lawv thiaj li txawm rov qab mus txog thiaj li txawm muab coj los mus sib nug, sib nug ces nws tias yog ua phom huam yuaj xwb, nws saib mas zoo li yog tus npua teb mas nws thiaj li tua xwb, tab sis nws ho los mus swb rau lo lus hais tias nws mob mob plab es nws rov qab los tsev lawm, ho tsis los ua cas ho lawv qab tuaj ua tus dab tsi yeej yog txhob txwm tua xwb no. Nws hais tias nws yeej lawv qab tuaj tab sis mas tsis tau pom lawv chaw nyob ces nws los txog rau ntawd ces pom, ces tua yuam kev xwb tiag tiag. Yawm yij yawm dab los ces yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav tab meeg tua li no hlo li. Ces tsam no ces lawv sawv daws paub hais tias lawv los mus kho meej ntev li no ces lawv tau los mus sib sab laj, lawv cov cuab kwv tij paub hais tias yuav poob nyiaj ntau, sawv daws txawm cia li muab lub txim no npog rau hais tias peb tsis paub tab sis ntshe lawv kom nws qhia nws dag hais tias yog nws lawv qab tuaj nws lub plab zoo ces lawv qab tuaj txog li ntawd xwb no. ces kom lawv ho dim tej plaub tej ntug es tsis txhob poob nyiaj ntau ntau rau cov neej cov tsav no no na. Tab sis mas tsam no ces thiaj li txawm los muab sib hais, cov kwv cov tij lawv thiaj li txawm cia li nkaum tas tus, tab sis mas tus tswv zos nyob rau hauv ces txawm ho tsis yog lawv cuab lawv xeem thiab no lauj. Txawm mus hais tham nab kwv tij neej tsa ob tog yawm yij dab laug li no, ces tsam no tus yawm yij tsis lees hais tias yog nws txhob txwm tua, yog phom huam yuaj xwb. Lawv kho los tsuas yog hais tias kho nyiaj txiag kis nyuaj puav thiab muab qaib noog coj los mus hu plig xwb, yuav kom poob nyiaj poob txiaj npaum li ub li no ces nws tsis txhob txwm ces tej zaum yuav tsis kam them. Tsam no ces lawv txawm cia li teb mus sab laj kiag rau tswv zos ob tug lwm thawj tswv zos mas yog tus yawm yij lawv cov kwv tij lawm, tab sis tus tuam thawj ces ho tsis yog, thiaj li txawm mus muab sab laj muab tham kiag, ces lawv txawm muab nyiaj los mus xiab me ntsis rau tus thawj tswv zos ntawd. Ces tsam no tus thawj tswv zos ntawd hais tias nws yeej yog neeg nruab nrab, txawm muaj nyiaj tsis muaj nyiaj los nws yuav nug kom tau lub hauv paus hauv ntsis qhov uas nws mob plab, nws ho los mus nyob li cas rau li cas, nws ho zoo li cas, nws tuaj li cas rau li cas, kom nws kav tsij qhia taug txoj kab txoj kev seb nws ho tuaj mus li cas ces mam maj mam taug mus rau. Tab sis mas lawv yeej ntsaws tau me ntsis nyiaj rau nws lub ntiag tsho ntawd lawm. Kaj ntug tag kis ces tus tswv zos thiaj txawm tuaj sab laj kiag rau ob tug lwm thawj thiab, ces lawv thiaj li muab sab laj hais tias tsam no lawv tsis zoo siab li no na. Tham rau nej cov kwv tij ces lawv tsis zoo siab. Nej tus neeg nws ntxeev ntxo li no lawm ces lawv tsis zoo siab, lawv tuaj hais rau kuv lawm ces peb muab sib sab laj muab lawv cov lus no daws kom tag rau lawm. Ib tug tib neeg cia li muab tua zoo ib yam li no, yog hais tias nws txhob khoov ces yeej raug ces nws yeej tag li ntawd lawm xwb ces ua plaub ntug ces peb tug no ces yeej hais tias yog ua tus ris tag nrho xwb. Tab sis tsam no nws ho khoov es ho ob lub suab muaj ceem ntawd ho los mus tsis raug rau nws, tsuas yog raug cov nyuag suab me, nws tseem ris rawv suab li no mas peb yuav tsum tau muaj nuj qhov tseeb na. Ob tug ntawd txawm ub a ub a ces, Yog kwv yog tij peb yuav hais los tsam luag tej tu siab ces cia rau koj. Txawm hais li ntawd rau tus thawj tswv zos ces tus thawj tswv zos txawm tias, Yog cia rau kuv si, kuv yuav tuaj nruab nrab xwb. Ces lawv txawm cia li los muab sib hais hnub no no lawm. Txawm tuaj rau pem tswv zos ces tswv zos txawm muab nug los nws txawm rov qab hais li qub thiab xwb hais tias yog mob mob plab tab sis mas lawv lawm dhau ces noj noj nroj noj tsuag qhov me ntsis lub plab ho ntaug ces nws mam li lawv qab mus txog thiab mus txog lig lig li ntawd xwb. Es mus pom ces ntsia zoo nkaus li tus niag npua teb mus nroj cos ntuj nto ntuj nto ua ntej ces nws txawm cia li tua xwb. Mas qhov no mas yeej yog hais tias yuam kev yeej tsis yog txhob txwm tua dab laug li. Txawm hais li ntawd ces tsam no lauj, tus tswv zos txawm muab nog muab ntxog nog ntxiv los nws yeej teb nws li qub li. Tsam no ces tswv zos txawm hais rau lawv tog hais tias, Hais li no rau nej na, nws yeej lees li no, nws yeej tsis hais tias nws txhob txwm tua ib sij huam xwb, ua phom huam yuaj yuam kev raug li no xwb ces nej ho zam tau los ho zam, yog nej neeg thiab. Ho nej tias nej zam tsis tau no no los tso cai rau nej tso, nej yuav ua li cas los kav liam, puas chawj nej tshuav toj xeem, nej ho los mus rau toj xeem na. Hais kiag li ntawd ces lawv txawm los mus sab laj kiag ces yeej yog tus yawm yij thiab xwb ne, cav ho tsis lawm leej twg ces yeej paub hais tias yawm yij rov taw tuam ntuj lawm xwb. Lub sij hawm ua ntej lawv yuav tuaj ces lawv twb muab nug nug ces yeej paub zoo lawm hais tias tus niam dab laug no ces txawm yog nws tus qub hluas nkauj yeeb vim tsis tau es thiaj li tuaj ntoj ntoj tuaj thuv thiaj li tuaj yuav tus muam kom tau los mus nyob sib ze kom ib sij pom ib zaug li no xwb. Paub cov teeb meem no lawm ces cov dab laug thiaj li txawm rov qab hais kiag rau tswv zos hais tias, Tswv zos, hais li no rau koj, koj txiav plaub txiav ntug koj txiav li no xwb los? Yog li no xwb no ces peb tsis txaus siab na. Hais li no rau koj, koj nrhiav kom tau neeg ntes tus neeg no. Ntes tus neeg no yog hais tias peb hais peb swb peb tuaj yeem yuav kho koj ib choj kiag ntag, los yuav li cas peb tuaj yeem nres tag nrho. Ho yog hais tias peb hais tau rooj plaub no, muaj dab tsi los peb mam li ntxiv li ntsis rau koj ua dej siab dej ntsws ntag. Nyob rau thaum ntawd tus tswv zos thiaj txawm cia li teb rov qab los mus nug kiag Doog ces Doog txawm rov qab tham li qub tsis lees hlo li thiab. Ces nws thiaj li txawm txhib kiag cov pos ko xom pos ko xo hauv zos hov tias tsam no ces yog lub txim tua neeg lawm na. raug tsis ncaj xwb, tab sis yog raug ncaj ces yeej tuag lawm ib lub txim tua neeg lawm ces yog ib lub txim tua neeg los. Nej kav tsij muab nws ntes, ntes kaw peb hnub yoo tshaib yoo nqhis muaj dab tsi mam li tham ntxiv xwb. Ho peb ho muab tham dog dig li no los tsoom neej tsoom tsav luag tsis yog cov ruam ruam noj quav loj lawm, teb cov ua nom tshuav xwb na. Tib teb nplawg hlua khi nkaus kiag ces tsam no cov dab laug lawv txawm cia li lawv mus muab nws khi kiag ntxeev tiv qaib, muab kiag ob sab ko taw thiab ob sab tes caws kiag los mus ua teb txaum rau sab nraum nraub qaum rau nraud ntag ces yawg txawm cia li pw teb tug niag uas khwj rwg ua liv ua luav rau ntawd li nws ntag no. Nyob rau thaum ntawd lauj, lawv sawv daws ces lawv txawm tias, ua peb tsis pom qab yuav hais, peb nug ces kawg tswv yim lawm, yog muab hais los yeej yog nej vauv nej yawm yij thiab ces tso cai rau nej ho nug thiab lauj. Nyob rau thaum ntawd lawv txawm los mus nug ces tsam no tus dab laug hlob na yeej mob siab heev li. Tus dab laug hlob ces nws txawm muab ua tib tug kav chaw las me me aiv luaj nkaus li tus yeeb tseeb los mus nkaug tus yawm yij tej duav tej nraub qaum no, hais tias koj tua kuv tus kwv mob npaum li cas ces kuv yuav maj mam nkaug koj tej me duav nraub qaum no hais tias yog vim li cas koj ho tua koj tus dab laug. Ces yawg txawm pw rau ntawd ces yawg xuas tus kav yeeb tseeb los sis tus kav pa hlau ntawd los mus nkaug nrov ntshij nrov ntshij ces mus li ib txheem tes ob txheem tes ntag ces yawg ces quaj ib suab ib suab xwb ces yawg txawm quaj quaj thov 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 cov niam cov txiv kom pab nws ib sij huam yuam kev xwb los lawv tias, kav liam lauj, tsam no tso cai rau luag lawm, seb koj yuav lees qhov tseeb los seb yeej muaj li ntawd, yog yuav lees qhov tseeb ces koj kav tsij lees kiag xwb. Ces nws tsis kam lees thiab ces tsam no tus dab laug hlob no thiaj li txawm hais tias, kuv yeej paub kawg, koj yuav lees ces lees, koj tsis lees ces kuv muab koj lub qe tsoo tam sim no ntag. Ces kuv yeej tsis tau txhob txwm tiag tiag li lauj, dab laug lauj, thov lauj, thov koj lauj. Thaum ntawd ces nws txawm tias nim no koj tus niam dab laug Meej no ces txawm yog koj tus hluas nkauj ntag puas yog? Thaum hlub hlub tsis tau nim no peb tuaj ua tshoob ua kos koj tuaj zij zij khawm khawm lawv muab koj rub rau puag nram qab zog lawm ces yog koj ntag. Peb twb nug lub paus lub ntsws tag yeej vim yog koj tsis tau kuv tus niam ntxawm li no koj thiaj li tuaj ntoj thuav thuv ua txoj tuaj yuav kuv tus muam es kom tau txav ze tau nyob ua ke. Tsam no koj rov qab muaj siab rau nws lawm xwb. Txawm hais li no rau koj na, yog hais tias koj tsis qhia qhov teeb meem no ces yeej yuav tsis tag li ntag. Peb sawv daws yeej muab los mus sab laj muab tus niam ntxawm muab noj khov khov rau puag tom zos los mas nws yeej hais tias koj rov qab tuaj li no ces ua txoj tuaj saib peb heev heev li no ces xav kom tuaj nyob ze thiab xwb. Thaum neb ua nkauj ua nraug ces neb yeej noj kuj sim txaus lawm, ces koj tuaj ces xav kom tuaj ntsib li no thiab tsis tag li ntawd los koj yuav muab nws tua tso, koj yuav yuav kom koj tus niam dab laug no los mus ua niam yau no lauj. Koj yuav lees los koj tsis lees. Tsam no lawv cov niag kwv tij tom no lawv mam li, koj xav kuv kuv ntsia koj tias ub tseeb los yog tsis tseeb yog dag los tiag lauj. Twb yog tus niam dab laug thiab tus dab laug kiag tseem muaj qhov uas muaj siab ua li no thiab. Nyob rau thaum ntawd ces nws txawm tias lam dag xwb yeej tsis muaj, tias tsis muaj os. Coj tus niam dab laug tuaj seb puas koj yuav hais li cas xwb, peb twb yuav coj tuaj tab sis xav hais tias tuaj seb koj ho yuav hais li cas, peb twb yuav coj tuaj tab sis mas xav hais tias tuaj seb koj puas lees, yog koj tsis lees ces peb tsis coj tuaj los yuav muab koj luag qhov no mus kom ti rau puag tod ntag. Mus nug seb ho puas muaj qhov no ntag. Tsam no ces lawv txawm muab nkaug nkaug thiab cov niam cov txiv ho los mus nug ntxiv thiab no lauj. Ces tsam no nws thiaj li txawm tias, thov lauj, thov kuv thov nyoo tso nws mam li qhia qhov tseeb. Ces lawv yeej tsis kam tso ces lawv txawm rov qab muab nws zawm zog ntxiv thiab xwb. Koj yuav qhia ces qhia, yog koj tsis qhia ces muab koj los mus dai kiag qhov no lawm saud xwb ntag, ces kom koj dai viav vias los xwb, ob sab tes ob sab taw nyob rau nraum nrab qaum nraud xwb ntag lauj. Ces lawv cov dab laug no yeej hais tias tawv txaus thiab no, yeej yog noob xav tus thaud thiab xwb no ces lawv txawm cia li uas muab txoj niam hlua coj los mus khi zoj zeeg yuav muab dai rau saum niag qhab tse saud, dai li uas dai ib tug tsiaj dab tsi no ces nws txawm cia li uas muab caws ces teb tug niag plim pliaj ntus li no xwb lauj. Ces quaj thov lo lus hais tias, yog kawg, twb yog hais tias ntxheb yog kuv tus hluas nkauj es wb sib tham tau ib lub xyoos ntau lawm, Twb tias noj peb caug ces yuav yuav no los kuv tseem hais rau nws hais tias cia wb pov pob kom txaus tso sib yuav ces yuav tsis tau pov pob ua si ntxiv lawm. Wb tseem pheej tham li no ces ho tsis tau yuav ces dab laug Meej ho cia li tuaj pom es dab laug Meej cia li tuaj muab coj lawm. Tiag tiag ces nkawd yeej mus ua nkawd neej ntsiag to yeej tsis quav ntsej txog kuv lawm lauj, tab sis mas kuv tseg tsis tau ces kuv yuav tuaj nim no lwm puav xwb los tsis pom qab ua li cas ces kuv thiaj li tuaj tham nej tus muam yuav nej tus muam li no los kuv lub siab yeej tseg tsis tau nws. Qhov kuv ua li no los twb yeej vim yog nws tawm lub tswv yim rau kuv hais tias yog hais tias kuv tua tau ces lawv muab cov kwv txis los nws tsis yuav ces nws yuav rov qab los nrog nws niam nws txiv nyob. Es kuv mam li mus tos nws los ua kuv tus niam yau no ces wb thiaj li muaj lub tswv yim lub siab xav los mus li no. Tuaj txog kuv yeej tsis pom qab yuav ua li cas, yeej nyam lub sij hawm zoo li no los mus ntev lawm tsis paub yuav ua li cas ces kuv thiaj li uas yaum dab laug hais tias kom dab laug peb mus yos. Tab sis thaum ntawd kuv yeej xav tias yuav nqa rab phom mos txwv no ces yeej yuav tau hauj lwm xwb tab sis mas nkawd ho kom pauv kuv, kuv ho tsis kam pauv los ntshe nej ho yuav paub, kuv ho yuav pauv los rab niag phom kej thiab xwb. Ces kuv yeej xav nyuaj kawg tab sis dhau zaum no ces kuv yuav tsis muaj sij hawm ntxiv lawm. Ces lawv lawm dhau ces kuv thiaj li txawm maj mam soj maj mam lawv qab tuaj ces kuv tua tag kuv thiaj li khiav los mus tsev xwb ntag no tab sis mas ho tua ces lub sij hawm thaum ntawd nws yeej khoov li ntawd ces nws tig loo tuaj ces nws rab phom mos txwv, yog kuv khiav ces nws yuav tua kuv thiab xwb ces kuv thiaj li nres tom. Es qhov no ces yeej yog kuv txhob txwm soj nws tua nws xwb, kuv yeej ua qau qooj rau nws lub taub hau lawm ntag. Tab sis mas thaum ntawd nws cia li khoov ntshis li no ces thiaj li raug lub niag hnab nraum nrab qaum, cov suab me thiaj li raug lub niag nrab qaum ntawd ib txhia li no kawg. Tsam no ces cov niam cov txiv ces lawv cia li tsis hais dab tsi, tus yuav los ncaws los ntaus los ua li cas los lawv txawm cia li los mus muab ncaws muab ntaus li lauj. Hais tias ua cas yuav mus siab phem lim hiam tag npaum li koj lauj, yus tus dab laug kiag los txawm yog muaj pluaj siab tuaj dag luag coj mus tua li ntawd thiab. Zoo rau qhov daim ntawv tsis tag es tua tsis raug xwb na. Yog hais tias zoo tej yam dab tsi es yog nws txhob mus ua li ntawd ces ntshe yeej raug nws lawm. Tej zaum lub ntuj poj koob yawm txwv lawv yeej pab pov pab puag es nws thiaj li ua siab nws xauj tus hneev npua teb zoo li ntawd lawm. Ces cem cem ces cov dab laug lawv thiaj li txawm hais kiag rau tus neeg npab tswv zos thiab cov uas yawm yij lawv sawv daws hais tias ua li no na, tsam no nej tus neeg lees qhov tseeb lawm ces txoj cai no nej yuav taug seb nej taug txij li cas peb nyob mloog lawm xwb. Yog hais tias nej taug tsis tau qhov chaw tseeb ces tej zaum peb mam ua tus tham, tab sis peb tham ces kev kwv tij neej tsa yuav sib tu siab li ntag os. Tsam no ces cov kwv tij thiaj li hais kiag rau tswv zos hais tias, Ub, tswv zos lauj, tsam no peb hais tsis tau tab sis mas tso lub luag rau koj lub zog tso rau koj lawm ces tsam no ces cia koj txiav txim koj na. Es raug hlob raug yau los kawg tsam no yus yog tus txhaum lawm ne. Tsam no ces lawv thiaj li txawm muab nws tso xoob zog me ntsis ces lawv thiaj li txawm los mus tham tias koj puas yeem tua koj tus dab laug li no lawm ho tsis tuag koj yuav tuaj yeem li cas? Nyuam qhuav sib yuav los tau muaj li peb lub xyoos los sis peb xyoos no xwb ces twb tsis tau khwv muaj dab tsi ntau thiab. Ces nws txawm tias tuaj yeem 12 kho dab laug rau, ib sij huam ho ua tau li no lawm, es thiaj li ho muab hais li no rau ces thiaj tias yog li 12 xwb mas tej zaum yuav tsis tau na. Ces tsis hais dab tsi, nej puas yeem taug kev tawv tuaj lawm ces nej hais seb li cas es kuv mam li ho hais lawv. Hais li ntawd rau uas tog neej tsa ces niag neej tsa txawm sab laj tag ces cov neej tsa txawm hais tias qhov no mas yog ib lub txim tuag lawm, ncaj chaw ces peb tus neeg tuag kiag xyov peb rooj plaub yuav mus li cas na. Tab sis ho tsis ncaj chaw, ho tsis tuag ces tsam no ces muab nplua kiag raws li lub nqi taub hau neeg tuag. Tsis hais dab tsi ntau na, peb yuav yuav cheeb tsam li uas yim choj nyiaj los sis cuaj choj nyiaj li no mas thiaj li yuav zoo siab. Tej qaib noog ub no hu plig mas tsis tau tham tab sis ntawm cov nyiaj no ces yuav yuav li yim cuaj choj li no ntag. Yeej yuav tsis luv qhov ntawd li ntag no. Ho tsam no ces hais li no yog hais tias tej tuag kiag lawm ces ob tug kwv tij los sis ob tug yawm yij uas nrog Nkawd tus kwv Meej no mus ces nkawd yeej yuav tau ris cov nqi taub hau no xwb. Nkawd ho yuav tsis zoo siab thiab ho yuav zoo siab los npuab rau ntawm nej cov kwv cov tij, nej txawj sib tham los nej tham nej, nej txawj sib kho los kav liam, nej tsis poob dab tsi los kav liam puas chawj, tab sis peb cov ua neej ua tsav ces tsam no cov suab tseem nyob rawv rau ntawm yawg lub cev ces ntshe yawg tseg rau yawg ev mus kom tag txog rau hnub tas yawg tus kheej li. Tsis tau yim cuaj choj ces yeej yuav tsis kam hlo li ntag na, yeej yuav tsis txo li ntag. Nyob li ntawm uas kev hu plig tej ces tej qhov loj zoo li no ces yuav tsum yog ib tug tsiaj tuaj kub los mus hu plig xwb, dej cawv mov noj tej ntawd nrog tib si rau ces thiaj li yuav tag xwb. Lawv txawm muab sib tham sib hais sib thov sib thov ces ua txog rau qhov kawg ces los poob rau tsib choj nyiaj thiab ib tug nyuj hu plig nrog rau tej dej cawv qaib noog ub no tag nrho. Ces lawv tias li cas los nyuaj ces muab ua rau choj kiag ces lawv tuaj ua tej tsiaj tej txhu ntawd tib si, tom no npaj tau li cas los ua tab sis yeej yuav tua ib tug tsiaj tuaj kub rau coj los mus hu plig. Nyob li ntawm uas tus muam ces tsam no tus yawm yij siab phem zoo li no lawm, ces yeej xav thau tus muam ntawd rov qab rau qhov tias nws lam yuav tam chim xwb ces tsis pub tus muam yuav thiab. Nws yog tus txhaum ib tug neeg tua neeg zoo li no lawm ces tus muam los nyob khwv tau npaum li no lub xyoo lub neej ntawm nkawd txoj kev khwv tau ces tus muam yeej suas zog rov qab mas yeej yuav tsis pub yuav lawm li no. Ces ub, tsis hais tias yus zuag yus qhov xwb os, tsam no mus zuag kiag tus muam lub neej tib si lawm. Nug kiag tus muam ces tus muam hais tias wb los nyob nws yeej hlub kuv kawg thiab tab sis mas tsuas tias hlub raws lub teb lub chaw hais tias pab kuv yeej tsis pab, tsuas tias niaj hmo mus lawm tas zog xwb. Nws tias mus qav mus num mus ub mus no, ces ntshe nws yeej tuaj soj nej hav heev lawm thiab. Yog twb tuaj yeem tua tau dab laug li no lawm thiab ces nej tsis pub yuav los kuv yeej yuav tsis yuav lawm thiab lauj no. Cov neeg cov tsav lawv hais tias ua li cas txhaum qhov twg, tsis hais qhov ntawd xwb, tsam no nej tus muam los peb tus nyab twb tsis txhaum nej ho yuav hais thiab. Lawv tias tij tuaj saib qhov no, tsis tuag hnub no los tag kis yeej yuav tuag. Hnub no na teeb meem plaub ntug loj tag npaum li no ces yeej tsis xav hu yawm yij dab laug hlo li lawm. Yog tus muam tseem yuav nej tus tub los tseem yuav sib hu tseem yuav sib ntoj sib thuv ces tsis pub yuav lawm na. Muab nkawd lub neej los mus sib txhem sib cais xwb. Ntshe ib hnub twg los ntshe tus muam yeej yuav tuag rau tus niag ntsej muag uas no txhais tes thiab xwb ces yeej tsis pub yuav. Tsam no ces tus muam hle hlo lawm thiab lauj, ces lawv txawm muab sib hais los ces tiaj tsej txhu nyuj phij cab nees phij cuam tej no ces cov no ces yeej hais tias thau rov qab tag nrho tej tsoos ris tsoos rho ntawd no. Lub neej nkawd los mus khwv muaj ces yeej tsis tau muaj dab tsi, tsuas tias tej tsiaj tej txhu yuav tau tus nyuag puav coj los mus tu xwb ho. Tej mov noj pob kws tej ces tshuav qhov me ntsis me ntsis los mus sib faib. Tus muam hlob yog tus tub tus yau mos mos ntawd ces tseem yog tus ntxhais, faib kiag me nyuam leej tug thiab xwb ces tsum es muab sib nrauj, tib teb nrauj kiag tus muam nrog kiag rau thiab lauj, ces lawv txawm cia li ua nqa kiag rau choj nyiaj ntawd ces thiaj li cab kiag tus muam tej nyuj, tej nees tej npua tej qaib lauj, ev kiag tus muam lub neej thauj kiag los ua ke nraim. Thaum ntawd ces yeej ua rau tus yawm yij ces yeej hais tias quaj tsis los kua muag, cov kwv cov tij los lawv hais tias yeej tsis tau pom dua ua li cas ho yuav zoo li no thiab. Ces tsam no ces doo tsis tshuav ib yam dab tsi ntawm tes hlo li lawm na, tes taw ces lug rug lawm xwb, tej nyiaj tej txiaj los tseem yog qiv txais ub no, kwv tij sawv daws los mus them rau thiab xwb. Cov niam cov txiv ces lawv chim chim rau doog thiab lauj, lawv tsam no ces yog yus neeg lawm thiab, koj tua los tuag ho koj yuav tso los dim xwb ces cia li muab doog tso tseg, tab sis mas ua ntej cov plaub ntug no yuav tiav ces tswv zej tswv zos thiab lawv tias yog ib hnub twg yog hais tias lawv cov Hmoob tod tsis hais tus hlob dhau rau tus yau, koj poj niam me nyuam thiab cov dab laug sawv daws yog hais tias tseem tuaj ntsiag to qab ke qaum kev tsis pom los ces lub txim lub thuv no rov qab npog kiag rau koj xwb ntag. Ces cem li ntawd ces muab sib sau npuv npas thwv ntaub ntawv tso tseg tag tib si rau, ho kev yuav los mus kho nais npab nais xoo li no ces cov neej cov tsav tom no ces yeej mooj hlo rau nais npab hais tias nej yuav kom kho nej npaum li cas los nej kav tsij ntawm nej na, tau peb qhov ces peb tsuas yuav peb qhov xwb. Txawm hais li ntawd rau Nais Npab ces xyov Nais Npab nplua tau Nais Npab li cas. Tsam no ces ob tug nyuag kwv tij uas nrog lawv mus li no ces nkawd txawm cia li tsis zoo siab thiab no lawm. Nkawd thiaj li txawm tias yog tias koj tua tuag ces lub thuv lub txim ces yeej yog hais tias wb ris xwb, rau qhov hais tias peb peb tug lawm xwb ces tsuas tshuav wb ob leeg ces wb yeej kawg yuav ris lub txim tuag no. Tsam no ces tsis zoo siab li na. Ua rau wb ris li no tab sis mas tsam no ho zoo qhov tsis raug kuv yawm yij no tuag ces kho wb thiab yog tsis kho wb mas yeej tsis tag li thiab lauj. Cov kwv tij ces lawv txawm rov qab ua loj tsov kev tsuab los ua plaub ua ntug rov rau tom qab ces zoo li hais tias tau muab ib tug nyuj coj los mus hu ob tug no plig thiab, ho kho ib leeg xyov yog ua ob peb kis nyiaj npib los xyov yog li cas zoo li muab ib choj ntawd muab coj los mus faib rau nkawd ob leeg hais tias muab kho nkawd es ib sij huam tau ua txhaum lawm txhob yog kwv yog tij ces tej zaum yeej yuav tshaj qhov ntawd tab sis mas ho poob ntau ntau rau tus yawm yij lawv tus dab laug lawv lawm ces thov muab ib choj coj los mus kho nkawd ob kwv tij no xwb no. Thaum lawv rov qab los txog ntua rau tom zos tom no ces thaum no ces Meej thiaj li txawm los hais kiag rau Meej poj niam tias, Hais li no rau koj na, tim koj tus ntawd koj es kuv thiaj li raug tua xwb, tus ntawd yog koj tus qub hluas nraug, tsam no muab tus muam nrauj lawm, ntshe nws yuav tseg tsis tau koj, nws yeej yuav rov qab tuaj ntoj tuaj thuv koj xwb ces kuv hais li no na, koj nyob los yeej tsis ntiab, koj yuav mus los kuv yeej tsis cheem, txij li hnub no mus koj tag nqi rau kuv lawm. Ces koj ho tias koj yuav nyob los koj nyob koj, koj hais tias koj yuav mus los koj mus koj, kuv tsis hais tej me tub me nyuam ub no tseg kom tag nrho rau kuv. Hnub no koj yog tus txhaum ces koj kav tsij mus koj, koj los li cas ces koj rov qab mus koj li ntawd xwb no. Nyob rau thaum ntawd ces nws saib zoj yuav tsis khwm nws txawm los quaj luag lawm thov lauj, nws hais tias tsis yog tim kuv no, tim koj tus yawm yij xwb na. Nim no kuv xiam plias rau qhov twg mas nws nyas tshuav lawv kuv qab xwb. Ua ces kuv niag poj niam lub zog tsis luaj txiv neej ces nws txawm thiaj li muab kuv quab quab yuam zoo li no, tab sis hnub no mus ces kuv zoo hloov siab hloov ntsws yuav tseem tuaj tej yam txawv txav li cas ces kuv mam li qhia rau koj thiab, kom cov kwv cov tij hais tias tej zaum yuav tsis tau na. Koj nyob ces ntshe yuav muaj plaub muaj ntug ntxiv xwb xwb li. Ces thiaj li hais rau nws hais tias koj kav tsij mus kom koj neej koj tsav tuaj muab sib tham qhov no kom tag. Yog hais tias cov neej cov tsav lawv lav tau peb lawm no ces peb mam li lees yuav koj, ho yog tias lawv tsis lav tau thiab lauj no ces koj kav tsij mus koj tsis txhob los lawm. Nyob tau muaj li plaub tsib hnub tsib rau hnub ces tsam no Meej tsis kam cug pwg lauj. Yuav noj yuav ua dab tsi los tsis txiv tsis hais tsis nthe li, kav liam nws nyob nws rau ntawd, nws yuav noj los nws noj nws, nws yuav ua los kav liam nws ua, nws tsis noj tsis ua kav liam tsis hais hlo li lawm ntag. Nws txawm nyob nyob ces zoo li nws cia li tsis muaj laij dab tsi lawv tsev Hmoob no. Ces thiaj li khiav tuaj mus rau puag nraum neej nraum tsav ces thiaj li tuaj tham qhia tej teeb meem rau cov neej cov tsav mas nws tham qhia rau cov neej tsa mas cov neej tsa nws tias nws yeej tsis tau muaj qhov txhaum hlo li. Tus yawm yij tua tus dab laug li no ces lawv cia li hais tias yog tim nws xwb no mas nws yeej tsis muaj txoj kev txhaum. Tseem mus hais li ntawd rau niam tais yawm txiv lawv thiab no na ces lawv xav tias yeej muaj tseeb li ntawd ces lawv thiaj li tib teb tuaj hais tias yuav nrauj los kom tau ib qho los ntxuav ntsej muag ntag ces tuaj txog los tau tom no ces lawv thiaj li txawm muab cov teeb meem ntawd tham tag nrho hais tias yeej vim yog hais tias tus yawm yij no ces yog nws tus qub hluas nraug tus thaud uas lawv nyiam nyiam ntshaw ntshaw es tuaj txog niam tais muab nkawd ntaus ib leeg yuav luag tuag ib tsig ntawd no ntag. Es nim no nkawd rov qab tuaj sib ntoj sib thuv tseem yuav rov qab tuaj ua nkauj ua nraug sib daj sib deev ces zoo li no thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no ces yog tham rau li qhov tham yuav kom ntiab yeej tsis ntiab tab sis nws nyob tau los ho nyob, nyob tsis tau los kawg kav liam. Ces txawm muab tham li ntawd ces cov nyuag neej tsa lawv thiaj tias yog zoo li no lawm ces tej zaum yeej txhaum rau peb tus nkauj tus muam tab sis mas qhov no ces thov nej lauj, yog li nej tsis yuav lawm, nug nej ntu lus ces nej yeej tsis kam yuav lawm ces muab lub neej coj los mus faib. Ces thiaj li txawm muab nkawd lub neej faib tsuag tsuag ces thiaj li muab nrauj kiag thiab no. Muab kiag Meej tus poj niam ntawd los mus nrauj kiag ces Meej tej me duav nraub qaum los tseem mob mob tab sis niam pog txiv yawg nkawd ho los mus tu xwb ces muab faib kiag ces me tub me nyuam ces Meej tsis kam rau tus poj niam ces cia tej nplej mov pob kws uas yog tej niag khoom ntawd rau qhov yeej tsis tau tawm tsev thiab ne ces tseg cov ntau rau Meej nkawd ho nws ces los li cas ces mus li ntawd. Lub neej los mus khwv muaj li cas los muab faib me ntsis rau nws xwb ces txawm cia li khiav rov qab mus nrog cov neej cov tsav nyob no. Ces txawm muab faib muab nrauj tag li no ces tsam no Meej lawv kuj tau zoo nyob rau tom no lawm. Tab sis nyob li ntawm uas nim no nkawd ob tug nyuag qub nkauj qub nraug li no ces ntshe ua li hais hnov kiag tias Meej muab nrauj kiag li no lawm ces ntshe zaum no Doog txawm nyob nyob ces Doog txawm rov qab tuaj ces txawm tuaj pom ces Doog txawm cia li tib teb rov qab tuaj mus ntoj ntoj thuv thuv ces nyiag tuaj xwb thaum tuaj ib zaug ces ntxheb niam thiab txiv pom ces lawv txawm cem cem tas zog hais tias koj tus niag neeg siab nyoos neeg tua neeg tsis txhob tuaj lawm. Twb cem cem ces ploj lawm ntsiag to xyov ua cas to peb hnub tsis pom tus niag ntxhais ces mam li nrhiav nrhiav ces Doog twb tuaj coj lawv tus niag ntxhais ntawd mus yuav lawm thiab no lauj. Tab sis mas mus txog ces cov nyuag kwv tij thiab niam txiv lawv txawm cia li tsis ntab ntws hais tias tim tus poj niam no xwb thiaj li poob nyiaj ntau npaum li ntawd ua cas koj tseem mus yuav los thiab, tshoob kos los yuav tsis nta yuav tsis ua rau koj li ntag. Ces lawv txawm cia li tsis tuaj fij lub xo, txawm cia li tsis tuaj tham rooj tshoob rooj kos no li. Lawv paub tias Doog coj lawm ces lawv txawm cia li tib teb lawv qab kiag mus thiab. Thiaj li mus txog ces cov kwv tij nrad ces lawv txawm cia li tsis pub yuav thiab tias yog nej tuaj txog lawm ces nej kav tsij coj nej tus ntxhais nej tus neeg no tsis tsim txiaj. Poob nyiaj ntaum npaum li ntau tau lawm ces peb yeej tsis nta lawm na. Ho nej ho xav hais tias nyob los kav liam nkawd nyob nkawd. Es cov nrad tus twg tus hle ris zuav thiab ces lawv txawm cia li muab tus niag ntxhais ntawd zij rov qab coj los mus tsev. Ces cem cem tus niag ntxhais uas yog Ntxheb no ces Ntxheb txawm cia li ua pob tw ntev ntev ces yawm txiv kiag ntag, yawm txiv ces cia li xuas kiag cov nplawm txiv duaj nplawm tus ntxhais tej me ncej puab pob tw ntawd mas yeej hais tias siav tsheej kab tsheej nqaj xwb ces tsam no lawv tsis kho los puas chawj kav liam, kav tsij los nrog niam thiab txiv nyob xwb no lauj. Thaum ntawd ces Ntxheb txawm cia li tsis pom qab ua cas ces Ntxheb txawm cia li khiav rov qab los. Ces lawv los hais rau Doog hais tias kom Doog tsis txhob tuaj lawm, yog tuaj ces tsis tau li xwb no ces thiaj li muab sib tham sib tham rau lawv tag tod tias kom lawv kav tsij cheem kom tau lawv tus tub, tuaj los tsis pub yuav li lawm thiab no. Ces xav hais tias tham li no tag ces tej zaum lawv muab coj los yuav tag no tab sis mas ua cas los tau muaj li xya yim hnub rov rau tom qab no xwb ces txawm cia li tsis pom uas lawv tus ntxhais uas yog Ntxheb no lawm. Ces lawv mam li lawv qab mus txog rau puag tom teb ces txawm muab Ntxheb tua tuag rau tom teb ces tsis pom Doog lawm lauj. Koj tua no mas ho tsis yog xuas phom tua ces zoo li xuas riam nkaug ces xa ua nws Ntxheb tej tav tej mis tej duav nraub qaum tej caj pas ntawd ces yeej hniav riam pawg pes lug hos. Tib tug pw tsau ntshav tsaws xwb ces lawv mam li nrhiav ces nrhiav tsis tau tab sis yeej paub hais tias yuav tsum yog hais tias Doog rov qab tuaj yuav ces Ntxheb tsis kam yuav lawm. Ntshe ob tug muaj teeb meem xwb no ces lawv txawm cia li tib teb nrhiav neeg kiag mus rau nram Doog lawv zos. Mus txog rau nrad ces niam txiv lawv tsis paub lauj. Lawv hais tias twb tawm tau ob hnub no twb tsis los tsev los xyov nws mus nws dab tsi li lawm thiab. Ces lawv txawm cia li muab niam thiab txiv uas raug kiag qhov chaw ti tias nej nrhiav tsis tau nej tus tub los ces tsam no nej cia li tuaj them nqi taub hau rau peb tus neeg los sis yog tias tsam no ces peb kwv peb tus neeg ntawd tuaj rau nej pam xwb ntag. Txawm peb tsis pom tes los yeej yuav tsum yog nej tus tub ntawd xwb xwb li ntag. Peb twb yeej muab tham cog lus tag tias nej tsis ceev nej tus tub tuaj tsim teeb meem ces nej ris tej teeb meem no ces nej kav tsij tuaj lav peb tus neeg thiab them nqi taub hau rau peb xwb ntag no lauj. Ces cov niam cov txiv nram no lawv tsis kam tab sis mas tsam no lawv twb tej foob mus rau Toj Xeem kiag, ces yuav kwv tus neeg lawm tom Toj Xeem kom Toj Xeem txiav txim rau no ces lawv tias ub, tsis txhob kwv tuaj, muaj vij muaj sw yog li ces peb mam li tuaj xyuas. Toj Xeem lawv tib teg tuaj saib kiag ces yeej hais tias, nug hais tias puas muaj plaub ntug nram ntej nram ntxov ces hais tias yeej tsis muaj dab tsi nws mus yuav nws tus txiv ntawd ces nim no uas muaj tej nyuag teeb meem nyuam qhuav tham ntawd tab sis tus txiv nkawd sib nrauj tu kab tu kua tej zaum tus txiv yeej tsis tau zoo tu qab tus txiv tsis tau tuaj. Qhov yuav tua li ntawd mas tej zaum yeej yog hais tias nws tus qub hluas nraug uas yog Dooj no xwb xwb li xwb ntag. Nim no Dooj los yuav tus muam, ces tsam no ces muab tus muam no nrauj ho nkawd los tsam no muab nrauj tag li no lawm thiab ces rov qab los mus nyob li no ces Dooj twb coj mus ib zaug li no lawm rov qab mus coj los xwb ces ntshe Dooj rov qab tuaj tos kev tua xwb xwb li. Ces Toj Xeem thiaj li txawm tias yog li ntawd ces tsam no tsis hais dab tsi li na, cia li kom uas Dooj niam thiab txiv cov kwv cov tij lawv cia li tuaj mus lav xwb. Yog hais tias lawv twb coj los mus hu lawv plig lawm ces lawv cia li tuaj nqi thaj nqi pam ces tsis pub mus pam rau nrad ces pem no lawv ua lawv dab lawv qhua li no. Ho yog hais tias tsis kam thiab ntag ces lawv cov pem no lawv ho yuav kwv coj mus pov rau nrad los yeej kawg kav liam li xwb. Toj Xeem nkawd tsis cav tsis hais tej teeb meem plaub ntug no rau qhov tias tsis hnov ob tog lus tuaj thiab, tus tuag tuag lawm tus tua los yeej pawv lawm thiab ces seb lawv ob tog lawv rov qab tham lawm. Tsam no ces lawv tias yog li ces tsam no kwv tus neeg rau nrad xwb, yog tos tsis tau lawv tus tub, nrhiav tsis tau lawv tus tub ces tsis pub faus li cia kom lwj tag rau lawv qab vaj tsib taug li. Ua ua nyuab ntsuav li no tuaj thiab lauj, ces lawv thiaj li txawm tias yog li ntawd ces lawv ua tuaj yeem tua ob tug nyuj rau thiab tuaj nqi thaj nqi pam tib si no ces lawv txawm tias ua li ntawd los tau tab sis mas muab them peb choj nqi taub hau rau thiab. Ces thiaj tias peb choj nqi taub hau ntawd peb tsis them lawm na, rau qhov tias peb tus tub tsis nyob, yog hais tias peb tus tub nyob nws lav nws lees rau peb them ntag. Tam sim no xyov nws mus nws rau qhov twg, nws mus ciaj mus tuag, xyov tseem yuav mus nrhiav plaub nrhiav ntug npaum li cas ntxiv los tsis paub no ces txawm muab sib hais sib hais ces lawv thiaj li txawm tua ob tug nyuj, tua ob tug npua, dej cawv qho me ntsis ces cia rau lawv pab pem no ces lawv cia li thav ces lawv thiaj li tias niag neeg tsis tsim txiaj zoo li no ces lawv tua ob tug nyuj los tua ib tug xwb tseg ib tug rau niam thiab txiv rau qhov tias txom nyem dhau heev lawm. Ces lawv txawm cia li tua ib tug tseg ib tug rau no. Tseg ib tug li no ces cov Hmoob nrad los nplaum li nplaum thiab lawv tsis txaus siab tias dag noj dag haus thiab xwb. Tua tsis tua ob tug ho mus tua ib tug xwb ces lawv tsis txaus siab, yuav rov qab tuaj cab tus nyuj. Txawm teb rov qab hais txog rau Nais Npab ces Nais Npab hais tias nyob ntawm lawv lauj, nej tham tag plaub ntug tuag lawm ces tsum xwb, mas yuav cia yug los yug, ho lawv yuav cia hais tias tso thaum twg tso plig lawv yuav tua los kav liam lawv. Nej tseem tuaj hais ces nej rov qab mag plaub ntug ntxiv no ces Nais Npab pem no txawm muaj hais tag ces lawv txawm cia li khiav rov qab lawm ces zoo li cia li uas sib sib ntxub ces tib lub xyoo ntawd xwb ces Dooj lawv cov niam cov txiv cov kwv cov tij ces lawv cia li tib teb tawm kiag ntawm lawv lub zos ntawd lawm li no. Khiav kiag mus nyob rau ib lub zos mus li uas ib hnub thiab ib tav su ua kev kiag lawm. Ces hnov tias tom qab no ces Dooj txawm cia li uas khiav mus ua ib tug tub rog lawm, xyov yog tub rog tog twg hais tias mus ua tub rog lawm xwb. Ces twb los tau muaj li uas peb xyoos los sis ob xyoos rau rau tom qab no thaum ntawd ces Meej twb zoo tag lawm ces Meej twb ho yuav dua ib tug poj niam, ho Meej tus muam ntawd los twb ho mus ua dua neej tshiab yav tom ntej lawm thiab. Ces mam li hnov hais tias Dooj mus ua ua tub rog li no ces yeej tsis los ntawm niam ntawm txiv tab sis mus ces tus niag neeg tsis ncaj ces lawv txawm cia li muab ntes, yog ua tub sab ces lawv cia li muab coj mus sim phiaj lawm xwb no. Ces cov tub rog ces lawv cia li tab meeg muab coj los mus khi tes ces khi rau ntawm pob ntoo ces muab ib txoj uas phuam dub dub coj los mus pav yawg qhov muag ces lawv txawm cia li tuaj deb deb sim phiaj tua yawg xwb ces yawg lub neej txawm cia li tag li ntawd lawm. Ces xyov lawv faus los tsis faus tsis paub qhov ntawd hlo li lawm. Ces ib tug neeg ces nws yuav ua txoj kev liam ces yeej liam kom mus txog qhov kawg los xyov yog uas nws ua txoj kev phem li no ces puas siab puas ntsws ces xav tsis tau txoj kev zoo tej niam tej txiv lawv ho tsis pab thiab ces nws ho tua nws tus niag hluas nkauj ntawd tuag thiab lauj. Ces nws txawm cia li khiav li no ces ntshe puas siab puas ntsws khwv tsis tau noj ces yog kawg mus nyiag sab nraud xwb ces thiaj li muaj tej niag teeb meem uas zoo li no. Ces muab hais los txog rau ntawm Dooj lub neej no ces txawm cia li los mus tag li ntawd lawm no na. Es kuv tsuas muab zaj no coj los mus tham xaus tseg li no thiab xwb ib tsoom mloog kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kuv vam tias neb sawv daws mloog tag los yuav muaj qee tsav qee yam qhov zoo rau peb coj peb xyaum, peb ua kev ceev faj rau ntawm peb lub neej los yav tom ntej na mog. Tus zoo zoo tus ze ze ntawm xub ntiag ntag yog tus xab tus yuav los mus rau taw tuam ntuj yuav rov qab los muab yus tua pov tseg zoo ib yam li uas zaj dab neeg los khu yawm yij yawm dab no ntag no na. Es thaum nej mloog tag los thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Es nej ho los mus caum caum kuv thiab seb kuv ho npaj tau zoo zaj zoo li cas tuaj tham pub rau peb sawv daws tau mloog na mog. Es thaum nej mloog tag mus lawm qhov twg lo twg tsis nkag siab lossis ua rau nej mloog tsis to taub li cas no los nej sau ntawv tuaj rau sab hauv qab comment no, es kuv yuav los teb nej txhua txhua lub sij hawm no mog. Es peb mam sib ntsib dua zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej, sawv daws nyob zoo, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.